Gospodine Jovanoviću, kakva je situacija trenutno na Srednjem Kostolačkom ostrvu u Kostolcu? Situacija je redovna, znači to naše pepelište ulazi polako ne čak ni polako, ali ulazi u proces zatvaranja. Tu je jedna kaseta već u procesu zatvaranja, a planiramo i ostale dve da u predstojećem periodu zatvorimo i time rešimo jedno ovako ekološko žarište koje imamo na tom delu našeg regiona. Koliko će trajati otprilike proces zatvaranja? Pa proces zatvaranja nije tako prosto reći, ali ne više od nekoliko godina sigurno. Mislimo čak za par godina da će sve biti gotovo što se tiče SKO. A što se tiče povezivanja termoelektrane A sa pepelištem, kako to izgleda? Naravno, tu se trenutno izvođenje radova, znači krenulo se u izvođenje radova, tu je novi sistem isti kao u termoelektrani Kostolac B, znači to je otpepeljavanje uz pomoć guste hidromešavine. Radovi u krugu elektrane su krenuli sa izvođenjem, a trenutno se završava izrada sve potrebne dokumentacije za spajanje termoelektrane Kostolac A sa pepelištem u Ćirikovcu. Kažete da su počeli radovi, koliko će trajati radovi? Mi se nadamo da ćemo do kraja sledeće godine završiti sve te radove. Dalji planovi za pepelište u Ćirikovcu? To će biti naše bazno, naše osnovno pepelište. Tu ćemo vršiti odlaganje pepela i iz termoelektrane Kostolac A i Kostolac B. Dakle, tu je sve regularno u ovom trenutku? Apsolutno, tu je kota trenutno, ne znam koliko interesuje naše gledalce, ali kota je 92 metara. To je jedno veliko pepelište koje apsolutno može da zadovolji potrebe obe elektrane u njihovom radnom veku.